Tervist, head Objektiivi vaatajad ja kuulajad! Eesti 100. Aastapäeva eelõhtul räägime ei millestki muust kui Eestist loomulikult. Eesti 100. Juubel, me oleme siin rääkinud väga mitmetest tasanditest Eesti ühiskonnas, aga kui nüüd üldiselt rääkida Eesti vabariigist ja vaadata, mis meil siin toimub, siis milliseid mõtteid sul selle 100. Juubeli vahetul eelõhtul on? No, alustame sellest, et loomulikult on tegemist olulise tähtpäevaga, mida tuleks pidulikult ja väärikalt tähistada. 100 aasta möödumine meie oma riigi välja kuulutamisest on kindlasti midagi sellist, mis on meie oma riikluse ajaloos kõige suurem ja tähtsam tähtpäev siiamaani üldse, selles ei saa üldse kaheldagi. Ja me oleme siin palju rääkinud mitmesugustest probleemidest Eesti ühiskonnas ja ma ei soovi sugugi neid vähendada või neid eitada, aga kõige sellest hoolimata on ikkagi oluline meeles pidada seda, et on palju põhjust olla ka tänulik selle eest, et meil on üleüldse võimalik elada sellises olukorras, nagu me täna elame. Et meil on siiski küll mitte iseseisev, küll mitte sõltumatu, aga siiski vähemalt formaalselt oma riik, kus me ikkagi vähemalt teatud määral saame otsustada, kuidas siin ühiskondliku elu korraldada. Küll üha vähemeks, kus selles olukorras, kus võimu delegeeritakse järjest rohkem globalistlikele võimustruktuuridele, aga siiski. Ja me saame pidada üleval oma keelset riiki. Seegi on tegelikult suur ime ja kingitus. Maailmas eriti palju selliseid pretsedente ei ole. Ja kui me vaatame ka mitmeid teisi soome-ugri hõimurahvaid, siis enamikul nendest ei ole läinud kaugeltki nii hästi. Suur osa nendest on üleüldse põhimõtteliselt välja surnud ja oma riikluseni ei ole neist jõudnud peaaegu mitte keegi, välja arvatud siis eestlased ja soomlased. Nii et ma võib-olla toonitaksin seda algatuseks, et on põhjust olla tänulik nende kingituste eest, mille osaliseks me oleme saanud, on põhjust neid väärtustada ja on põhjust pingutada selle nimel, et neid ka säilitada ja nendest välja võtta siis maksimumiselt võtta annab. Et see on kindlasti see asi, mida ma tahaksin positiivse poole pealt jaatada ja ka rõhutada. No enne seda saadet mõeldes, et mida rääkida Eesti 100. Juubeli eelõhtul juhtkirju kirjutades ja kommentaare tehes ja mõeldes kogu selle temaatika peale, tekkis mul selline mõte, et minus endas on väga suur seesmine lõhestatus Eestist rääkides. Minus võitlevad kaks erinevat tasandit, üks on realist ja teine on idealist. Realist räägib kõike seda, mida me siin fookuses oleme ammu rääkinud, mida ma nendes kommentaarides olen ammu rääkinud. Kõik see, mis siin Eestis on valesti, Eesti poliitilise liidi mahinatsioonid, Eesti iseseisvuse äraandmine, orjameelsus, väga paljud erinevad probleemid. Ja idealist üritab ja tahab uskuda sellesse rahvasse, ka sellesse riiki ja meie tulevikku. Ja teatsemates siin on nagu väga tõsine selline, nagu ma ütlen, seesmine lõhestatus, et ühed poolt uskuda, teised poolt näha seda tohutut allakäiku. Eesti ei ole kristlik riik, perekonnastruktuur on lagunenud. Eestil ei ole nii palju selgroogu, et näiteks astuda vastu globalistlikele struktuuridele, nagu on teinud Poola, nagu on teinud eelkõige Ungari, nagu teevad mitmed Visegardi riigid praegu. Meil ei ole seda sisu, aga ma tahaks, et oleks. Kuidas ma tahaks, et see oleks siin? Ja ütlen niimoodi, et ma pean pingutama ennast. Ma pean pingutama, et leida seda usku endas, et näha, milline võiks olla Eesti tulevik, et uskuda Eesti rahva ja riigi tulevikku. See on selline suur seesmine pingutus selle kahe asja vahel. Ja ma arvan, et ilmselt sa jagad seda positsiooni sellist, kui rääkida nagu, ütleme niimoodi, enese vaatluse tingimustes või enese vaatluse kaudu. No loomulikult ma jagan seda positsiooni. Ma jagan seda nii selles mõttes, et seda lootust tuleb säilitada, kui ka selles mõttes, et seda lootust on väga raske säilitada, kui vaadata reaalselt olukorda ja neid tendentsi, mis meie ühiskonnas maad võtavad. Eriti kui võrrelda seda sellega, mis toimub näiteks Poolas, mis toimub Ungaris, mis toimub Horvaatias, teistes riikides, kus nii rahvas kui ka poliitiline juhtkond näitab üles tunduvalt suuremat sirgeselgsust ja põhimõttekindlust ja ka valmidust oma enda põhimõtete ja huvide eest seista. Aga mis on veel huvitav selle juures on see, et ega nendes mõtetes ei ole ju selles mõttes midagi uut, et juba 1916. aastal Anton Hansen Tammsaare kirjutas oma essees Unistused, et Eesti rahval on vaja tunduvalt rohkem unistada, tunduvalt rohkem on vaja usku
oma suutlikkusse pürgida kõrgete ideaalide poole, usku sellesse, et me saame hakkama iseseisva riigina, iseseisva rahvana, usku sellesse, et me ei pea kellegi ees pugema, kellegi ees lömitama selleks, et püsime jääda, eks, ja kasvada ja areneda. Ja võib-olla ma tsiteeriksingi siit sellest esseest ühte lõiku, mis on siis meie kalendris ka esile toodud augustikuu all. Ja kirjutab siis Tammsaare nõnda. Teatakse rääkida, et meie esivanemad olnud suured meremehed, merekuningad, aga vististi polnud nende võimupiirid palju üle Läänemere välja ulatanud. Kui Kalevipoeg kaugema sõidu ette võtab, siis satuvad ta kaaslased peagi hiiglase rüppe. On suuremaid maid, on suuremaid naisi ja mehi, kui meie kangemad paremad pojad ja tütred. Kodust kaugel tunneb alles tema väiksust. Aga ka väike võib armas, ka väike võib ilus olla. Vaadake kevadel mõnda meie jõekääru, niidunurka või põllunõlvakut. Veel maksab unistada, veel peab unistama, sest me oleme vähem unistanud, kui koduma lubab. Peab unistama sõnas, värvis, helis, peab unistama, kuni unistused reaalsuseks muutuvad. Unistamine tähendab kultuuri loomist, unistamine, mis reaalseks muutub. Praegu ei unistata meil, vaadake oma silmadega, või meie unistused on liig maised, liig isikulised. Vaevalt on meil kunagi niisuguse õhinaga varanduste järele ahnitsetud kui nüüd. See algas juba enne sõda ja praegu võtab ta ainult hoogu. Tsitaadi lõpp. Ja no põhimõtteliselt võiks see kokkuvõtlikult öelda, et sisuliselt mitte midagi ei ole muutunud. Täpselt sama kirjeldus, mille käib siis Tammsaare välja 2 aastat enne Eesti Vabariigi välja kuulutamist, võiks kehtida ka meie ajale muutmata kujul. Ja Tammsaare kasutab siin huvitavat väljendit. Me unistame vähem, kui meie maa lubab. Eesti on maa, rahva, riik. Ma olen seda pidevalt kogu aeg tunnetanud, kui ma Eestis käin ja inimestega suhtlen, et me oleme Eesti maa nägu. Ja maa on meid teatavas mõttes loonud selliseks või annud meile selle iseloomu. Ja see maa ei ole miski muu kui Maarja maa. Me oleme olnud selle nägu, aga me ei ole veel piisavalt selle, nagu me ei ole kaugeltki veel Maarja maa nägu. Ja me peame võtma kõvasti suuremad perspektiivid ja tunnistada sellest, millised peaksid olema Maarja maa lapsed. Ja siin selle maa ja rahva teatavas mõttes üks või ühtsus kokku kasvamine peab olema nii, et see unistus säilib ja tõuseb ja kasvab üles meie enda huumusest. Aga see huumus, mis siin tegelikult on, on püha huumus. See on Maarja maa, pühima Jumala emale pühendatud maa. Sellest huumusest peab välja tõusma taim, mille oksad arenevad kuhugi hoopis mujale, kuhugi hoopis kõrgemale, kuhugi hoopis kaugemale. Et see on see, ütleme niimoodi, minu lootuse või minu usu selliseid vundamente. No, nagu vaata aru sai, minus erilist poeeti ei ole, et need teemad või need mõisted jäid praegu suhteliselt niimoodi nagu noh, poolikuks, aga see on siiski nii-öelda kujundi keeles. Ma üritasin edasi enda seda, et mida see maa võiks endas sisaldada, mida see rahvas võiks endas sisaldada, muidugi veel palju, palju rohkemat. Ja rääkides Maarjamaa ideaalist on mul jäänud kummitama. Oli see vist Hannes Valteri raamatust, Vabadussõja käsitlevast raamatust 90. alguses või isegi 80. lõpus välja antud üks õppur sõduri pilt, mis siin tagaga on. Ja see pilt on jäänud lapsepõlves mind juba kummitama, et minu jaoks on Eesti riiklusel või Eesti rahval selle lapseohtu noormehe nägu. Et see nägu räägib sellest, et seal on süütus, seal on usk. See on õppur sõdur Scouts-pataljonist, kes läheb rindele. Ma ei tea, võibolla mõni ajaloolane teab. Mina ei tea, kas ta säilis, tuli eluga välja sellest võitlusest või mitte. Aga igal juhul see sama idee, süütus, mida on niivõrd raske tänapäeval selles
alla käinud rahvas, mis meil siin igal pool on näha, väga-väga raske ja uskuda seda, et see rahvas võib pöörduda, et see rahvas võib üles tõusta. No eks üks oluline punkt, mis siit välja tuleb, on ju see, et ega vabadus seda ei oleks ka olnud võimalik mingil muul juhul, kui just nimelt siis, kui rahvas on juurdunud usk sellest, et me suudame saavutada ka asju, mis realistikus perspektiivis näevad võimatuna. Realistikult vaadatuna vabadus sõda ei olnud ju võidetav sõda, kui me vaatame, kui suur oli jõudude vahekorra disproportsioon, eks millised olid välja vaata tegutseda. Aga kui on olemas usk, kui on olemas lootus, siis võib saavutada väga-väga suuri asju ja just selle sümboliks peakski vabadus sõda meile alatiseks olema. Tuletame meile pidevalt meelde, et me oleme tegelikult suutelised ise hakkama saama. Me oleme suutelised saavutama asju, mida realistikult võib pidada võimatuks, kui me sellesse usume, kui me loodame. Ja teatud mõttes just see tõdemus on keskne minu enda pettumusel seonduvalt sellega, et just siin kas eelmisel või üleeelmisel nädalal Riigikogus saadeti prügikasti selle otsuse eelnõu, millega oleks siis rehabiliteeritud vabadussõjalased, keda siis pärast 1934. Aasta Pätsu ja Laidoneri riigipööret Eesti Vabariigis väga häbiväärsel kombel represseeriti. Me peame meeles pidama, et need on need samad mehed, kes võitlesid üle üldse selle eest, et meie oma riik tekiks, et me üle üldse saaksime mingisugusest iseseisvast Eesti riigist rääkida. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et need samad mehed allutati tõsistele repressioonidele, pärast seda riigipööret. Ja nüüd me oma 100. juubelil ei suuda parlamendi tasemel nii palju, et me võtaksime vastu selle napi otsuse, mida siit võib näha. See on napi sõnaline lühikine otsus, millega parlamendi tasemel siis öelda, et see oli vale. Ja me rehabiliteerime need mehed ja naised, keda siis tagakiusamise ohvriks tehti. Ja mida tähendab rehabiliteerime, see tähendab seda, et me mõistame nad selles mõttes õigeks, me võtame selle süüdistuse ära, ütleme, et see süüdistus oli vale. Ei piisa sellest 1940. Aastal tehtud amnestiast, mille siis Päts oma dekreediga välja kuulutas, eks, ja millega lasti siis vabaks põhimõtteliselt nii kommunistid, kes olid rünnanud Eesti vabariik, eks, tegutsenud Eesti vabariigi kukutamise nimel, kui ka vabadussõjalased, kes olid ju selle vabariigi üle üldse välja võidelnud. Et ei piisa amnestiast, sellepärast, et amnestia on üksnes armu andmine, ehk siis karistusest loobumine, mitte rehabiliteerimine, mis on siis süüdistusest loobumine, ehk siis teisisena tunnistamine, et süüdistus oli alusetu. Ja kui siin erinevad hääled on öelnud, et ei, noh, ajaloolased on nad juba rehabiliteerinud, eks ole oma hinnangutes, et nende tagakiusamine, represseerimine oli alusetu, siis see on täielik udujutt, see ei maksa mitte midagi. Tarvis on riiklikul tasandil formaalset otsust, millega need inimesed rehabiliteeritakse. Ja see on üks asi, mis minu jaoks oleks olnud just nimelt selle 100. Juubeli puhul tohutult oluline. Me oleme jõudnud mingisuguse tähiseni ja sellel tähisel olles me teeme teatud asjad korda, mis meil on jäänud korda tegemata oma minevikust. Me lepime oma minevikuga teatud mõttes ära, me tunnistame teatud ebaõiglust, me kas otseselt või vähemalt kaudselt vabandame selle eest riiklikul tasandileks ja lähme edasi puhtama südame tunnistusega. Ja sellepärast minu meelest oli tõeliselt kurb ja häbiväärne, et see eelnõu visati prügikasti, sest vaad ühesõnaga selle eelnõu vastuvõtmine, selle otsuse vastuvõtmine Riigikogu poolt oleks üksinda minu jaoks väärinud selle 100. Juubeli õnnestunuks pidamisteks. See on tõesti oluline asi, sümboolselt. Ja ma räägin praktiliselt, loomulikult mitte lahendame ühtegi sotsiaalse probleemi ära ka midagi, aga riikliku ja rahvusliku väärikuse seisukohalt keskse tähtsusega asi. Ükski pidu, ükski happening, ükski performance, siin teeme mingisi lipu värvid, et sa paneme Stenbocki maja, see ei maksa mitte midagi selle kõrval. Minu tunnetuse seisukohast vähemalt. Aga ometi me näeme, et meil pannakse nüüd siin, mis oli, kirjutasin välja ka, 24 miljonit magama selleks, et teha kõik võimalike pidustusi, aga need tõeliselt olulised asjad näed, nendega ei saadud hakkama. See minu südametunnistust igal juhul väga tõsiselt kriipima. See, mis toimus 12. märtsil 34. aastal, see räägib tegelikult palju sügavamat keelt. See räägib keelt, milles see rahvas ja võimule saanud eliit põlgab oma enda parimaid poegi. Ta pidevalt kogu aeg viskab enda seast
välja oma enda sangarid, oma enda parimad, oma enda need, kes on üle teistest, kõige ustavamad, kõige paremad, kõige julgemad, kõige idealistlikumad. Need visatakse välja, tehakse diilid, naerdakse. Nende meeste näol Päts ja Laidoner on selline, pane see tähele samasugune muie, nagu tänapäeva poliitilisel eliidil. See tuleb mingisugune eriline muie, tuleb poliitilise liidile näkku. See on segu mingisugusest süütundest ja üleolekust. Selline muie, mida ei suudeta kuidagi nagu alla suruda, siis kollaks rahva või teleka ees. Teil ei ole põhjust naerda, mehed. Te olete varsti, olete te Siberis. Teil ei ole põhjust naerda. Ja ometi see muie on seal. Ja kui me vaatame vabadussõdalasi, või kui me vaatame näiteks, ma ei tea, mõni teisi jõud siin Eesti vabariigis, siis seda muiet ei ole. Seda muiet ei ole. See on nii-öelda ausa mehe nägu, kes võitleb selle eest, mis talle on kallis ja püha ja on valmis selle nimel ohvreid tooma, on valmis sirgeselgselt puhaste, selgete silmadega edasi minema ohvreid tuues. Ei ole sellist süü, orjameelsuse, üleoleku, popsi, segu, mis väljendub sellises väikeses muiges, vastikus muiges. Ja see, mis juhtus 34. aastal tõepoolest, räägib kogu selle rahva nagu sügavast olemusest väga selgelt. Et see ei ole üldse nali. Ja ma olen suga täiesti nõus, et see oleks olnud mitte ainult Eesti 100. Juubeli rehabiliteerimine, vaid teatavas mõttes selline lunastuse pakkumine meie ajaloole. Üks peamisi selliseid tõsiseid probleeme, millest ju ajaloolased loomulikult on rääkinud, aga Eesti rahva hinges on ikkagi veel olemas selline vaikus, kokkulepe, et sellest nagu enam-vähem ei räägita. Väga paljud vapsidest on kas siis immigreerunud või vapside perekondadest on kas immigreerunud või siis on nad üldse maha tapetud või kuidagi represseeritud, kas siis juba Pätsu ajal või nõukogude päevil. Aga igal juhul see oleks andnud lunastuse meie ajaloole. See oleks andnud lunastuse sellele rahvale, et oleks tekinud mingi teatav rahu, kui me oleksime tõepoolest andeks palunud nendelt meestelt. Ja kui me mäletame seda, et mis moodi vapsid tegutsesid, siis Andres Larka ja eelkõige Artur Sirk olid täielikud idealistlikud demokraadid, et 33. aasta põhiseadus, nii nagu 20. aasta põhiseadus, sätestas võibolla kõige demokraatlikumad vabadused rahvale üldse. Ja Andres Larka ja Artur Sirk olid need, kes just nimelt surusid maha igasugust vapside seas ja ka vapside pooldate seas olevat sellist algatust, et okei, et võtame ise selle riigi üle, hakkame siin vaikselt midagi tegema, eks ju. Nemad olid need, kes ütlesid, ei, me saame võimule reaalselt demokraatia teel ja mingeid probleeme ei teki ja olekski saadud võimule. Ja tasub siin kohal välja tuua 11. märtsiks, siis riigipöörde eelõhtuks välja kujunenud toetusallkirjade numbrid riigivanematele, riigivanema kandidaatidele. Andres Larka, vabadussõdalaste kandidaat, tema taha oli kogunenud 52 436 häält toetusallkirja rahva seast. Asunike kandidaat Johan Laidoner 18 220, põllumeeste kogu kandidaat riigivanem Konstantin Päts 8969 ja sotside kandidaat August Rei vaid 2786 toetusallkirja. Nüüd loomulikult igaüks saab aru, et miks riigi pööre tehti väga lihtsal põhjusel. Ja selge on see, et Päts, kes teadis, et tema võim hakkab otsa saama, tegi selge otsuse, tegi selge nii-öelda täiesti ebademokraatliku põhiseaduse vastase riigipöörde, represseerides neid jõude, kes oleks saanud demokraatlikult, legaalselt võimule Eesti vabariigis. Ja selles mõttes Päts ka tema edasiste toimingute puhul 39. aastal on minu jaoks tõeline Eesti riigi reetur, vanakuradi vanaemaga tantsija ja Eesti rahva reetur. Ma ütlen selle ausalt välja.
Eks Pätsu suhtes ongi selles mõttes raske ajaloolist hinnangut langetada, nagu paljud ajaloolisedki on ütelnud ju, et see, mida ta tegi Eesti Vabariigi iseseisvuse üleüldse saavutamiseks, väärib kahtlemata tunnustust. Eks? Aga see, mida ta tegi Eesti Vabariigi iseseisvuse minetamiseks, ei vääri seda mitte. Et on selge, et need otsused ei olnud head ja ka need otsused, mis sillutasid sellel juba teed, alates 34. aastast ei olnud kindlasti mitte head ja kindlasti mitte demokraatlikud. Ja ma hüppaks korraks tagasi selle juurde, mida sa mainisid lunastuse kohta. Et ma arvan, et see on väga õigesti öeldud, et siin võiks tõmmata teatavad paralleeli nagu isikliku pihiga. Et sellel sajandal juubelil oleks olnud igati kohane tunnistada teatud vigu, mida me oleme minevikus teinud. See oleks olnud ka selline riikliku küpsuse märk. Kui me räägime sajandast juubelist, siis me võiksime eeldada, et see ühtlasi tähistab teatava küpsuse saavutamist. Et me oleme võimelised riiklikul tasandil tunnistama teatud vigu. Ei, me ei lähtu sellisest raiumisest, et me oleme kõik õigesti teinud, mingid vigu ei ole ja rääkimata suurtest vigadest, eks ole, Eestis on kõik alati niimoodi edumeelselt ja demokraatlikult. No, see on vale. Et miks me perpetueerime sellist vale narratiivi? Me teame, et see 34. aasta riigipööre oli räige demokraatliku korra vägistamine. See ei ole siin meie kahe hinnang. Seda on mitmed ajaloolased eesotsas Jaak Valge korduvalt selgitanud, põhjalikult argumenteerinud. Kes ei ole seda juba teinud, ma väga soovitan lugeda Postimehes Arti Johanssoni ja Jaak Valge artiklit pealkirjaga Päts ja vabadussõjalased, riigikogu ja demokraatia. Siin on põhjalikult kõik need asjad läbi arutatud, selgitatud, argumenteeritud ja näidatud, et riigipööre tehti konkreetselt demokraatliku korra kukutamiseks. See oli täiesti selge, et need inimesed kaotavad oma võimu, et võim läheb vabadussõjalaste kätte kõige eelduste kohaselt vastavalt 33. aastal rahvahääletusel vastu võetud põhiseadusele, täiesti demokraatliku korra kohaselt ja et mitte oma võimu kaotada, siis demokraatia kaitsmise loosungel, mis on kõige küünilisem selle juures, hävitati demokraatlik kord. Eks see oli ju see, et rahvas on haige, me peame kaitsma demokraatiat nende ees, kes tahavad seda hävitada, täielik vale, tegelikult hävitati see ise. Eks? Ja kui me nüüd vaatame, mida see eelnõu ütles, selle otsuse eelnõu, mis siis Riigikogus prügikasti saadeti, siis see on väga lihtne. Selle selgituseks on öeldud järgnevalt ja kui lubad, ma tsiteerin. 12. märtsil 1934. aastal sooritati Eesti Vabariigis võimupööre, millele järgnesid repressioonid nii poliitiliselt aktiivsete eraisikute kui ka nende ühenduste vastu. Represseeritud isikutelt võeti nende seadusliku poliitilise tegevuse ja poliitiliste veendumuste pärast ära vabadus, sõjaväelised auastmed ja autasud. Sõjaväelased ja ametnikud kaotasid töö, kohalike omavalitsuste volikogudesse valitud isikud oma kohad. Toimepandud aktsioonide põhjendamatust on osaliselt tunnistanud ka nende toimepanijad, pidades võimalikuks repressioonide ohvriks langenud isikute osalist amnesteerimist mõne aasta möödudes. Ent õiguslikult on poliitiline arvete õiendamine ja tagakiusamine tänaseni heastamata. Juhindudes põhiseaduse paragrahvist 65.16 Riigikogu otsustab rehabiliteerida kõik isikud ja ühendused, kes olid süüdi mõistetud või represseeritud seoses osalusega Eesti Vabadussõjalaste Liidu ja sellega seotud ühenduste tegevuses, samuti selle tegevusele kaasa aitamises või toetamises. Tsitaadi lõpp. Ja nii lühikene see eelnõu siis ongi. Mitte midagi erilist, täiesti loomulik samm. Ja ma ütlen ausalt, ma ei saa tegelikult aru, miks ka mitmed tuttavad inimesed riigikogus hääletsid selle eelnõu prügikasti viskamise poolt. Ma ei saa aru, miks te seda tegite. Ei saa ju rääkida seda, et siin on mingi Euroopa Liidu surve või mingisugune muu selline probleem, mis, teate, me ei saanud siin niimoodi, meil on koalitsioon. Mis koalitsioon? See ei puuduta üleüldse päevapoliitikat, see ei puuduta seda, mida me hakkame edaspidi tegema. See puudutab hinnangu andmist Eesti ajaloolis, see on sügavalt isiklik küsimus. Sina ja sinu hääletus nuppeks. Miks sa ei saanud siis nagu õiget nuppa vajutada? Kuhu siis väärikus nüüd kadus siis sel hetkel? Ja see lunastuse teema on väga oluline, sellepärast, et lunastuse eel on vaja esiteks patte kahetseda ja siis on vaja need patud ka üles tunnistada. See pihisakramendi võrdlus on väga oluline, et me peame rahvana samamoodi käituma nagu üksikisikutena. Ja alles siis tekib see mentaalne vabadus. Alles siis tekib see, et nüüd me saame hoopis teistel tasanditel mõelda, tegutseda, nüüd on mingisugused asjad tagasi taha jäetud, loomulikult eeldame ja üheks eelduseks, et saada patu kustutus pihisakramendis ka samuti, on see, et me oleme kindlalt veendunud ja tahtega ütleme, et me ei tee seda süütegu enam. Me enam ei tee seda. Kõik, sellega nüüd kõik. Ja
See oleks olnud tõepoolest üks selliseid hetki, kus Eesti oleks, mina arvan, üle saanud väga olulisest tagast, väga olulisest orjameelsuse tagast just nimelt, tunnustades oma parimaid poegi ajaloos ja rehabiliteerides need inimesed, keda täiesti ebaõiglaselt tagagi usati. Ja kui me räägime süütegudest, siis me räägime ikkagi väga tõsistest süütegudest, nii nagu näiteks Artur Sirgi surm aastal 37 Luksemburgis, kus Artur Sirg väga tõenäoliselt ikkagi tapeti ära Eesti omaaegse kaitse politsei poolt olukorras, kus ei olnud Artur Sirgist mingisugust ohtu Eesti poliitilisele süsteemile. Me räägime põhimõtteliselt diktatuuri kõige klassikalisematest vahenditest, teisiti mõtlejate tapmisest. Ja no, sellest ülesaamiseks on vaja lihtsalt põhimõtteliselt esiteks oma süü tunnistamist ja teiseks selle andeks palumist. See on muidugi täiesti õigus selles osas, et küsimus ei ole ainult nagu mineviku vaatamises ja minevikuga lepituse otsimises, vaid küsimus on tõepoolest ka tuleviku vaatamises. Ja. Nagu sa õigesti ütlesid pihikohta, kui inimene läheb pihile, siis ütleb, et ma kahetsen tehtud ja luban enam mitte sellised asju teha. Eks? Annan oma parima selleks, et neid mitte teha hoiduda sellistest pattudest edaspidi. Ja võt, sellel otsusel oleks olnud täpselt samamoodi kahetpidine tähendus. Selle poolt hääletamisega, selle vastu võtmisega oleks ühtlasi antud kinnitus, et tulevikus me enam sellised asju teeme, välistame selliste sammud astumise. Ja minu jaoks nüüd implitsiitselt ümberpööratult selle prügikasti viskamine tähendab ka seda, et sa jätad taskusse võimalused, aga küll me vaatame, eks ole, et kui olukord seda nõuab, kui demokraatia kaitseks tuleb jälle nagu otsustavaid samme astud, et küll me siis teeme samasuguse asju. Minu jaoks on siin nagu implitsiitne ähvardus sees. Ja kui nüüd keegi küsib, et kas te tõesti usute, et Eesti Vabariigis võiks midagi sarnast korduda nagu 34. aastal, siis ma küsiks vastu, aga miks mitte? Kui see on kord juba meie väga lühikese iseseisvuse aja jooksul toimunud, siis miks ei võiks samasugune asja uuesti toimuda, kui tekib olukord, kus need, kes on olnud pikka aega võimul, tunnevad, et nad reaalselt hakkavad oma võimupositsioone kaotama ja et need, kes tulevad võimule, reaalselt ähvardavad paljastada ka väga tõsiseid saladusi selle kohta, mida nad siis võimul olles on tegelikult teinud. Eks? See oli ka see, mida vabadussõjalased plaanisid teha, paljastades ka saladusi Pätsu majandustegevuse kohta, mis oli pehmelt öeldes kahtlane. Väga pehmelt öeldes. Ja ma kordan, et selles mõttes see on väga oluline aspekt, et me peame sellel sajandal juubelil mitte ainult vaatama minevikum ja mõtlema sellele, kes me oleme, vaid vaatama ka tulevikku ja mõtlema sellele, kes me tahame olla. Ja mitte ainult selles aspektis, millest me praegu oleme rääkinud, vaid tunduvalt laiemalt, kas me tegelikult tahame üldse olla iseseisev riik, kas me tahame saavutada mingit rahvuslikku väärikust, kas me tahame oma kultuuri üles ehitada, kas me tahame jääda püsima oma keelse riigina, eks ole, mis on nüüd kõrghariduse pakkumisega eesti keeles ja nii edasi. Need on kõike muud kui triviaalsed küsimused. Ja üheks hetke kirjelduseks Eesti kohta on kindlasti see, et Eesti on tohutult lõhestatud sisemiselt praegu. Me näeme sajandal juubelil, et Eestist on saanud selline riik, kus kodanikud on ideoloogilisel tasandil niivõrd lõhestatud, et nad enam väga paljuski ei samastu selle riigiga, selle klikiga, kes ennast peab Eesti riigi esindajaks. Ja ka kõik ideoloogilised vastuolud, mis maailma ideoloogilisel suurel tandril tuuakse ja läbi mängitakse. Mängitakse läbi ka siin selle väikese miljonilise rahva südames. Ja noh, igasugused muud ideoloogiad, mis maailmas on levinud, olgu feminism, olgu pahem liberaalsus, olgu kõik igasugune antifa liikumine, või ka kinnitab Eestis kanda, see lõhestab seda rahvas samamoodi. Noh, see on, ütleme nii, fakt. See on lihtsalt fenomenoloogiline kirjeldus praegusest olukorrast, aga kui sellest fenomenoloogilisest kirjeldusest, ehk siis faktipõhisest, lihtsalt nii-öelda antuse põhisest kirjeldusest edasi minna, siis minul on tekkinud alati küsimus, et mis on see rohi, mis aitaks sellest täielikust killustatusest, fragmenteeritusest üle saada. Ja ma ei näe praegu mitte ühtegi sellist isikut, mitte ühtegi parteid, mitte ühtegi liikumist, mis võiks ühendada reaalselt Eesti. Kellegil ei ole sellist autoriteeti, et ta võiks ühendada Eesti rahva tervikuks, panna ta nii-öelda tundma samu tundeid. Et see on väga tõsine oht Eesti rahvale. Ja ma arvan, et see autoriteet peab olles tuleviku väga tõsistes katsumustes tekkima. No fakt on igal juhul see, et kui kellelgi on olnud eesmärgiks Eesti rahvas põhjalikult omavahel tülle jääda ja
meetmeid killustada, siis see on praeguseks väga edukalt õnnestunud. See ei kõla küll hästi, aga ma arvan, et me võime üsna julgelt öelda, et Eesti rahvas vähemalt tuntud minevikus ei ole kunagi omavahel niivõrd palju tülis olnud kui praegusel hetkel. Ja see on midagi, millele me peaksime mõtlema. Meil ei ole mõtet siin juubelil nüüd teha head nägu halva mängu juures ja öelda, et kõik on hästi ja 100 aastat läinud ja järgmine 100 ootab ja nii edasi. Me peame tegelikult olema realistid ja vaatama asjadele nii, nagu need tegelikult on. Vastasel juhul me oleme naivistid. Eks ei ole enam idealism, see on naivism. Sa eirad reaalsust ja käid selleks lolli naeratusega ringi ja mõtled, et kõik on hästi. Infantiilsus. Ei ole mõtet ennast petta, teisi petta sellise asjaga. Ja kui me vaatame seda reaalsust ausa pilguga, siis võib-olla kõige esimene asi, mida tuleks tunnistada, on see, et meie rahvas on reaalselt hääbumise kursil. Ja peamiselt on loomulikult küsimus rahvastiku protsessides. Me teame, milline on meie rahva sündimus ja me teame, milline on väljaränne, me teame, milline on ka väljarände perspektiiv ja samuti me teame, milline on immigratsiooni perspektiiv. Ja kui me kõik need asjad kokku paneme, siis me näeme, et olukord on kõike muud kui palju lubav. Ja selles kontekstis rääkida veel mingisugusest Eesti Vabariigi 200. Juubeli ootusest on pehmelt öeldes küsitava väärtusega tegevus. Ja kui see nüüd tõesti niimoodi on, siis me peame tegelikult mõtlema, et kui me ei suuda kursimuutust teha, kui me käime sama teed edasi, mida me oleme hakanud käima rahvana ja riigina ja ühiskonnana, no siis ei tule mingit 200. Sünnipäeva. Ja me võime seda 100. aasta pidu pidada ja meil tulebki seda pidada, see on oluline tähtpäev, aga see peo meeleolu peaks ruttu asenduma sellise tõsise pingutusega selle nimel, et esiteks üleüldse ausalt tunnistada olemasolevaid probleeme ja teiseks käärida käised ülesse, vaadata, mis on nende probleemide põhjused ja asuda tööle nende põhjuste kõrvaldamise nimel. Vastasel juhul me mingid 200. sünnipäeva kindlasti siin riigis ei tähista. Eks väga lühidalt öeldes, vaadates meie rahva praegust olukorda, tekib tunne, et meie rahvas vajab meeleparandust. Aga meeleparandus kui selline ei tule ka lihtsalt iseenesest, vaid see on ka teatavas mõttes üleloomulik kand. Seda tuleb endale alles paluda, et saaksime oma meelt parandada paremuse poole ja oma halbadest asjadest lahti öelda ning loota ja uskuda parema tuleviku juurde, et see ei tule iseenesest, seda kas antakse meile või ei anta, et saab siis näha, kuidas tulevikus see asi on. Ja ma olen suge loomulikult nõus, et asi, mis mind on pikemat aega häirinud, alati põhimõtteliselt on häirinud, nii palju kui ma nende asjade peale olen mõelnud, on see revolutsiooniline mõtlemine, olemuslikult revolutsiooniline mõtlemine, mis näeb pidevalt seda, et kõik probleemid meie ühiskonnas on tingitud mingisugustest ühiskondlikest normidest, ühiskondlikest struktuuridest, institutsionaalsetest lahendustest, eks ole, mitte kunagi sellest, et inimese südames pole asjad korras, et rahva südames pole asjad korras. Ja vaat selles mõttes kristlik perspektiiv on täiesti erinev, eks? Et kui Marx ütleb, et meil on ühiskond on halb sellepärast, et ühiskondlikud struktuurid ja normid on halvad, siis kristlik perspektiiv ütleb, et ühiskond on halb enne kõike sellepärast, et inimeste südames valitseb kurjus, mitte armastus ja headuseks. Ja see võib kõlada klišeena, aga tegelikult on see midagi sellist, mida samuti võiks juubeli aastal mõelda. Kui me tahame rahvana areneda, kasvada, püsima jääda, siis me ei saa keskenduda oma pingutusi sellele, et kuidas teha ühiskonnas asju nii, et me jääksime püsima. Vaid küsimus on sellest, et me peame ise saama paremateks inimesteks. Me peame saama moraalselt, vaimselt paremaks ühiskonnaks. Me peame rohkem hoidma teineteist, me peame rohkem kuulema teineteist, me peame rohkem austama teineteist, me peame ise ennast austama ja austama teisi samamoodi nagu ise ennast, eks inimväärikus nii iseeneses kui teises. Ja see on selle eelduseks, et meil üldse võiksime püsima jääda. Aga seda on kohutavalt raske selgeks teha nii üksikule isikule kui ka rahvale tervikuna. Ja mind on väga pannud mõtlema just nimelt see, et kui oluline vahetegu on kahel erineval teel, mille peale me võime mõelda, ja eesti keeles on nüüd väga huvitavalt sarnase kõlaga ka, et üks on alandlikkus ja teine on allaheitlikkus. Ja need on kaks täiesti erinevat asja. Sageli need siis mõeldakse just kui üks ja sama asi, aga need on täiesti erinevad asjad. Et alandlik vaimne hoiak nii inimeses kui rahvas sünnitab suuremeelsuse, sünnitab aulisuse, sünnitab väärikuse, eks? Sest inimene alati näeb ise endas probleemi ja püüab ise paremaks saada. See ongi aulise elu alus fundament. Samal ajal allaheitlikkus tuleneb tegelikult uhkusest ja ülbusest. Eks sa oled ühel poolt, sul ei ole alandlikkus, sa oled uhke ja sa oled ülbe. Ja see omakorda tingib selle,
et sa tegelikult hakkad pugejaks, hakkad alla heitma teistele, sellepärast, et sul puudub alandlikkus. See on väga huvitav ja see on väga oluline minu meelest meie järgmist 100 aastat silmas pidades. Ja ma võtaksin selle veel lühidamalt kokku, et alandlikkuse printsiibiks on tõde ja allaheitlikkuse printsiibiks on enesepettus. Alandlikkuse printsiip tõde vaatab ennast sellisel viisil, nagu ma olen. Kui ma olen midagi hästi teinud, siis kuulub mulle au ja kiitus. Eelkõige muidugi Jumalale, kes on mind aidanud selle hea tegemises. Kui ma olen midagi halvasti teinud, siis pean ma kahetsema, pean ma pöörduma ja pürgima kogu oma võimetega seda asja paremini teha. Enese pettuslik allaheitlikkus on just nimelt see, et ma hakkan tänu sellele, et ma oma naha allaheitlikkusega päästan tuhandeid ja tuhandeid eri valeprojektsioone tegema, miks see oli vajalik, miks see on hea, kuidas oleks ikkagi halb on, kui ma poleks alla heitnud, kuidas see orjaseisund on ikkagi tegelikult päris, päris kasulik nii minule kui ka kogu Eesti rahvale. See on vale, võlts ja enesepettuse tee. Seda me oleme nii palju näinud meie poliitilises diskursuses. Alandlikkus on aga tõde. Vaadata ise endasse, kes ma olen siiralt, kes mina olen. Ja ma arvan, et see ongi see, millega tänane saade võib-olla lõpule viia, et mina sooviksin omalt poolt seda, et me oleksime alandlikud, ehk teiste sõnadega näeksime enda sisse, näeksime oma enda tõde nii isikutena kui ka rahvana ja olles seda tõde näinud jõuliselt, sirgeselgselt, tahtega, Jumala armuga, püüdleksime paremuse poole, nii enda kui ka enda elus, kui ka tervikuna rahvana. Ma olen sinuga loomulikult nõus, aga ma lisaksin võib-olla siia juurde ka midagi konkreetset, kui küsitakse, et millega me võiksime siis tähistada tõeliselt väärikalt ja suurejooneliselt ja sisuliselt väärtuslikul moel seda 100. juubelit. Mis see võiks olla? Ja ma panen ette mõned konkreetsed sammud, mida võiks ellu viia. Selleks on veel aega. Terve aasta on veel aega seda teostamiseks ja mitte midagi ei takista seda tegemist. No esiteks, taastame rahvaalgatuse õiguse. Ehk selle sama kõige elementaarsema õiguse, mis võimaldab rahval teostada oma staatust kõrgeima riigivõimu kandjana, mis siis 1934. Aasta riigipöördega kaotsi läks. Õigus algatada eelnõusid ja vajadusel ka rahva hääletusi, kas uute seaduste vastuvõtmiseks või riigikogu poolt läbisurutud seaduste tühistamiseks. See oleks sisuliselt ilus ja väärikas samm, et see õigus, mis võeti riigipöördega ära, saab 100. Juubelil rahvale tagasi antud. Mitte miski ei takista seda tegemist. Palun väga, teeme ära. Või teise näitena, miks mitte näiteks anda abielu mõistele mehe ja naise vahelise liiduna põhiseaduslik kaitse. Ilus, suur, väärikas ja sümboolselt kaugel ulatavate tagajärgedega samm. Ja need on ainult kaks näidet, millega meie oleme isiklikult kokku puutunud ja mis me oma kogemuse pinnalt ette paneme, mida võiks teha selleks, et mineviku ebaõiglust ületada. Neid ettepanekud loomulikult võiks sõnastada mitmesuguseid teisigi, miks mitte näiteks see, et olukorras, kus meil on sugav demograafiline kriis, kus meie rahvas on väljasuremise kursil, lõpetada ära valitsuse poolt iga viimase kui ühe sündimata lapse tapmise riiklik rahastamine. See on ka midagi sellist, mis juubile aastal oleks väga sümboolselt ilus teha öelda, et see on olnud vale, me kahetseme seda ja me enam seda mitte kunagi ei tee. Sellepärast, et tõesti me tahame esiteks saada moraalselt paremaks rahvaks ja teiseks me tahame üleüldse luua eelduse selleks, et me saaksime püsima jääda. Ja pane tähele, see kõik algab siit ja see algab siit, mitte siit. Küsimus ei ole rahas. Küsimus on meie elementaarsetes väärtustes ja põhimõtetes ja meie enda isiklikus ja rahvuslikus väärikuses. Eesti 100. Juubeli eel soovime teile kõige hoolimata rõõmsat ja lootusrikast aastapäeva. Elagu Eesti!